kachesong pangtang nang ma? Bihari. Go back! Bihari. Go back! Go back! Bihari. Go back! Go back! Karbi akhei abang kachini atum aphan pavir nang ma? Pavir nang! Pavir nang! Karbi akhei aphan kelang selera akhei atum aphan pavir nang ma? Pavir nang! Pavir nang! We want justice! We want justice! We want justice! Ili Karbi akhei kachinghon angthek lalo. Lasi neli akhei kachinghon angthek pen along abangke neli akiro pilo. Lasi kebon pule ekdom mane school, college, mate gari motor sitame local atum pachinleng longle pin lapu kalidet. Si dukan, bojar si bonchot apot lake abangke pini arnisi abangke boncheklo, neli akiro pilo. Tangte non sodak lamthe an sitame penang an la Karbi Anglong athak abangke go chodulo, neli kechoso si mandetlo, tangte halaso solution athak abangke nangli ahin pen pilo pudam, biasa hoite. Nelitum ke aphrang pini pu kali laso kesung abangke, no, atumi tumi dik lera arti bele kesung pu kali. Batai ko-an lone laso problem dolo. Ili Karbi atum abangke sonjat ho, bang alongle ta thithe. Bang abiri thidamde. Bang ahem chirai damde. Apotsi imethang along nangdodunkok pensi alanglitum abangke aning hang aling dak choklemji. Alang aning hang aling kevaji. Dak ilitum kedo adim abari ajakong, pier abida akoi pakhor nangludunlang puke. Ilitum kedat api un-e. Lasi non kevangjilang apor neke direct si pulo je alangtum authority kedo atum, alangtum ajakong kedo atum, keklem thek atum, Autonomous Council, Doctor Tuliram Ronghang non 19 lapen 20 kehang do. 20 tarik arni kehang abangke laso non PGR, VGR, PGR alongle along abangke eviction nangpo, totally eviction nangpo. Dak abangke padolongledet nangpo. Alangtum aphan sitame hadak along Kheroni along, mate Phelangpi along, latum non jakong pen kethur, Karbi atum aphan ke-attack, Karbi student atum aphan ke-attack, alangtum aphan tame sodak pen ingsai nangpo, kangsai chokali hadak atum sitame dukan bojar sitame inghap pi nangpo, lapen hadak kedolang adukan sitame inghap pi nangpo, lapen totally trading license sitame, lapen dukan along kopi ta a-documents don sitame ingthan pilap nangpo, alangtum abangke hadak padolongledet si kemelo. Jongsi padobomlang pulo tangte, mo aphrang kevangjilang abangke itum ansose kasiksak dolang pu abangsi neli pachinilo. Lake dhorom alam vangve. Lapen khei alam ta hadak vangve. Sitame non abangke alangtum si dhorom ta kevan. Dhorom alam ta pi apotsi kevanlo, alangtum mane koson pensi kechepahai ma. Khei alam sitame koson pensi khei khei pu alam alangtum vanlo. La abangke dhorom alam van, ilitum ta Hindu ta do, Christian ta do, mane ilitum Honghari ta do, lapen kaprek kaprek dhorom anim kerim atum ta do ilitum along. Si nim alam dak vangve. Lapen alangtum kachoklem si kechokchelo dak kedo chom atum. La-an je Karbi atum aphan ke-attack. Tove nelitum procession jutdet pen aphi sitame alanglitum arlong asonsi nangkevardun do. Si nelitum hadak sitame Karbi akhei ke ingsamjin, kangsam kachingki me akhei apotsi ilitum jutdunbomlo. Lasi non abangke pini asonson kangkirdun klak thek abangke neli laso alamthe rim ponsi neli chidonlo lapen chihoklo. Vangvelo. BJP tangho, Congress tangho, nane CPIML tangho, la vangvelo. La-an ta Karbi lo, lapusi vanglap nangji apotlo. Itum chepaklang nangji apotlo. Sita jasemet, non kachiningri alamthe, neli ahin pen abangke lahelo. Non labangso keche kebe voter list ke ingthan nangpo. Lapen la non kecharvo vek adim, non keplang vek adim, labangso adim abang pen alangtum la non bang throksi nerkep atum aphan kenep kangnang chot abangke chokche. Labangke alanglitum labang, latum aphan abangke nepcheklo, jervar thotlo, areng husolo, la-an chot ke chokche. Alanglitum aporial atum mo nangkeklung thuji abangsi ahir nangkangtangji la. Lasi Team Karbi Anglong, itum a-CM Tuliram Ronghang, labangso akam abangke prapjin pen pechu nangpo, lapen arnisi a-meeting along ason, hala Sir Dorsing Ronghang kaningje ason, alangso alam ateng, alangtum ladak rat angno tovar kachipik alam abangke klem kode nangpo. Alangli kaningje alam pepleng vek nangji pusi neli abangke rong aso chot sa chiningrilo. Athe labangson apor apor, ave ave, aphong aphong akeduk kesung rong aso aphan nangpikver non. Nanglitum aning hoi nangpangni ke, nangtum nang lok pran pareng meji. Nanglitum nangli piso so pening parong chotji aphan kali. Lake khei, Karbi akhei aphan nangkepeme nangkepechokji aphansi nangliphan inghoi keme nangpilo. Laso anghoi kangni pen ajok mo ove suri sitame nangli kai angbong alam si muklangpo. Mel sita heno sita non jongsi labangso keche kebe, aso aphan nangli labangso voter list ingthan pidet le pute lake, halabangso arni si alangli si klem kanglo pu, nangli nong si jume pu. Jongsi nangli dang non inghoi along dotik ta klemkledet le pute nongno ke nangli along he dopo. Akhai Tuliram sir lapen la council kedo phrong korte atum, nanglitum labang ke ahokpet nelitum atovar nangchipek choro kam kechokchelo. Nangtum pechunvek si pechun nangpo pusi neli nangtum aphan choningrilo. Pini asi.